Nabend. Abend, der Herr. Zimmer Nummer 8, bitte. Tut mir leid, den Schlüssel hat Ihre Frau vorher schon mitgenommen. Au weh, is mei Aldi schon uff em Zimmer. Hei, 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 hei. Ich sag eana was, des is koa gute Idee, wie ma sei Aldi zum Schützenhausflug mitnimmt. Des sag ich eana. Immer möcht die früher geh. Un aa grad dann, wenn's am lustiger werd. Awwer diesmal hat der Rudi gsagt: „Nein“, hat der Rudi gsagt, „ich bleibe hier bei meinen Kameraden.“ Weil wer zusammen fortfahrt, der muss aa zusammen feiern, net wahr? Un zack, war d'Frau weg. Ja, aber dann klopfen Sie halt an. Die macht Ihnen schon auf. Sie sin noch net verheiratet, gell? Tja, tut das irgendwas zur Sache? Ja, selbst wenn's mich hören dat, dat's mich net reilossen. Un grad s Fleiß net, gell? Deswegen leg ich mich halt daheim bei so was halt unten auf d'Couch hin, gell? Sie haben net noch zufällig irgendwo e Couch da? Ja, haben wir schon in unserer Lobby. Aber übernachten können Sie da nicht. Ja, des versteh ich schon. Net, dass sich die annern Gäste beschweren, gell? Das war mir wurscht, aber ich glaub nicht, dass Sie da noch ein Platzerl kriegen. Ah ja, mich hot's ghaut, ha? Ja, da sin die alle. Ja, es Feiglinge, es traut es eich net zu eiere Frauen, ha? Jetzt geh weiter, Ferdl, jetzt rutsch halt einmal ein wenig. Du Rudi, schau einmal, hat da einer den B-Comedy-Kanal noch net abonniert? Okay, will denn der net regelmäßig unsere neuen Sketche sehen? Ich glaub eher schon. Ja, warum druckt er dann net da unten auf Abonnieren? Ja, warum druckt er denn net links unten auf Abonnieren? Klick! Schau, Rudi, wieder einer. Brav, der weiß, was gut is. Sauber.